Yani yol maksimum bu kadar olsun bu arada. Hani asfalt olsa neyse de. Oradan çıkamaz, nasıl çıkacak? Red Bull'daki gibi anasını satayım. Ya oraya ama gerçekten ciddi şeyler lazım, vergiler lazım. Yok abi şu an gayet şey yani, çiğ yağmış bence. Ya yani bizim motoru çok rahat kaldırabiliriz. Aynen. O bence şundan dolayı yani o yukarıda TÜBİTAK tepesi var ya, bence araştırma ormanı tarzı bir şey burası. Geldiğimiz yer cephesindeyiz. Aynen. Hani falan hiç hayal etmezdim biliyor musun böyle yapalım. Tabii ortanızdan geçen bir kamera görüntüsü sağdan bekliyorum. Sabit durun.
Aynen. Abi bana değil de Cansu'ya sor. Daha genel olarak. Valla üst tarafı biraz taşlık görünüyor. Yani aşağısı rahat da üstüne gidip bakmamız lazım. Yol senin lastikler tam arazi olmuş abi. Yol tutuşu nasıl? Yağmurlu falan çözülüyor mu? Ya arazide bence çok problem olmaz. Çünkü toprak yumuşak ya, hani tutuyor gerçekten lastik. Sarılıyor yani. Aynen. Asfaltta ama tutacak yer olmadığı için ya asfaltta yağmurdaki en büyük problem da asfalta bağlı. Asfaltta en büyük problem normal mesela el tutuyorsun, hani frene basacaksın. Yani ön frene bile bassan, ABS'ye bile bassan bazen sarılıyor. Hafiften acayip kayıyor zaten de ABS olmak için. Bazen mahveden dönerken yağmur yağıyor bu arada. Kayıyor yani. Bu bir şey olmuyor ama çok rahatlar. Yağ. Şöyle bizim gittiğimiz gölden burası daha güzel abi. Aynen kesinlikle. Ötesinin olduğu yerden oldu. Aynen. Burası süper. Buraya yok ya, bu can çok rahat gidiyor buraya. Bak mesela şurayı falan da çıkamaz. Ben çıkamayacağım yani. Soldaki evler şu arası sıkıntı olur sadece. Aynen. Şuralar falan hep toprak. Şu aradaki taşlı kısım sıkıntı. Şuraya uçtabilecek kadar geldiğimiz zaman ayıkla yanmakta rahat oluyor. Ya bütün asfaltlı olmaz. Yok zaten ortada taşlı kısım olmasa arka frene basıyorsun sürekli 5'te 10'da iniyorsun. Hani tabii böyle hani hızlanmıyorsun yani. Arka frene basılı oluyorsun sürekli. Teker dönüyor ama hani kastıra çeviriyorsun. Taşlık yerde evet, biraz manevra yapman lazım. Biraz sen bidonu falan tutman lazım. Bir yerden beri başka bir yerde gideceğiz. Cansu şurada ileriden de gidebilirsin burası daha gelecekse. Karşı çevir direksiyonu diğer tarafa çevir komple. Bak ver şimdi arkaya yavaş yavaş. Döner artık. Döner çok rahat döner.
Aha. Aynen öyle. Yani buradan girebilir miyiz diye sorduğun yerler. Oradan gelip bunu çektik işte. Şu an ben oldum, oynarken oldum. Çok güzelmiş ya. Çok güzel ve çok rahat bir şey olur. Yani o taşlı kısımları çıkmak için muhtemelen lastik değiştirmek gerek. Yemek çok iyi olan kısımları. Yani buna da yaparsın da hani bir tık daha güvenli olması lazım. Sağda bayırdan aşağıda arı kovanları var bak. Hemen ileride sağda. Evet evet. Abi özgürlükten ya. Senin şu an tava mı attı? Hatta yardım mı? Geçti mi? Abi çok yoğun senin şeyi başladı ya. Ya sen şey dedin ya bu arada ilk hafta kalkasın hayvanı. Bizim orada şey gideceğiz, Avrupa'ya gideceğiz de yapsak. Yapmak. Bundan da yapsak. Normal. Ama izin vermiyor. Abim benim izinleri bu hafta belli olmuşsa. En yakın tarihte 10 Kasım'başı var. Aralık'ta var bir tane yolunda. Bir de abi. Nereden gittin abi? Şimdi ben Aralık Ocak'ta şeydeyim, sağlık ocağındayım. Sağlık ocağında 2 Ekim yönetiminin çalışması izin alamayız sonra. 5 gün izin alabiliriz. Şimdi Kasım'da Derma'dayım. Aslında daha direkt 31 Ekim'de nöbet var. Perşembe günü oradan Cuma'dan yetiştirip ertesi haftayı bir hafta alacağız. Şeyde de kongre var bu arada. 5-7 Kasım Tokat'ta. Aile bir kongre. Buraya da Tokat'a da çağırdık. Oraya gideceğiz. Abi. 6 Kasım'dan sonra, 6 Kasım'dan sonra da bir ay geçtim ben Derma'da. Tamam. Bir hafta yarım gün zaten. Ama şöyle adam gündüzden gelip keşif yapıyor ya. Ama benim yakın ya. Tam Aydın Ormanı gibi düşünmüyorum ben. Hani aynen şehre yakın biraz. Aynen. Yani şehre çok yakın burası yani. O yüzden iyi bir şey. Öyle bir tam bir şey. Tamam. Hafta kalacağız bu hafta. Oksijen'de hafta kalacağız. Yani oksijen'de abi ne diyorsun? Baytar gelecek mi? Atlatlı bir dalga var ya. Daha geliştirmeyi yaratıyor. Ona göre mi kullanıyor?
Türkiye'de mantıklı olmaz. Gidelim ya. Problem yok burada. Ay yok. Aşağısı bir tık. Çok eğimli abi orası. Sen değil belki ya. Bekle gireyim ben senin. Bekle düşersin. Çok yukarı. Hayır. Gel şuna. Soluna doğru ayağım. Allah'a emanet. Çevirirken gidiyorum. Abi işte ormanın en güzel kısmı bu. Trafik yok ya. Sağa sola bakmaya gerek olmuyor. Artık hiç gerek olmaz bir daha bakmana. Diyeceğim, çok mu kötü orası? Abi problem, ayağı yere basmıyor, tam yeterince güçlü değil, hani tam böyle kaldıramıyor. O yüzden sen gerçekten kötüydü ama bak, yolda direkt yarışlar vardı normal. Yani motorlara geçemiyordum. Benim sürekli de içiyordum. Sonra araba çektim. Karşı gelmedi artık. Yani hızlı herhalde. Karşı geldi. Soluma doğru git. Soluma. Dönme. Dur orada. Çok güzel. Abi şu Broadway'e bile geliyorsa yani abi o Toros. Hadi gidelim. Biz şuradan geldik, şuradan. Tabii hatta sen de genişten dön diye, dar dönme diye. Tabii geri dön Cansu. Evet.
Hatta Cansu'ya dedin ya motorunu yatırma dedim. Şu ileriden dön dedin. Dikleştir dedim. Çok açı verme dedim. Evet evet. Tabii canım. Hayır, burası ilk döndüğümüz yer. Burası ilk döndüğümüz yol. Bak benim bagaj açılıyor. Yani ben hatta devreyi tutuyorum, freni alıyorum, hemen arka frene sıkıyorum. Çok arabaya yaklaşmayın rahatsız da rahat durursan burada biraz denge problemi yaşamak. Yani iyice yavaş yavaş. Hayır, hiç olması mesele değil. Yaklaşık başlık şurası ya. İlk arabamız uzun diye durdu. Çarpmak mesele değil. Yani durduğunda sen ayağını yere koyabilmen ya. Çok uzak ya. Çok bir şey kameralar açık. Her şeyi çekiyor. Diyecek bir şey. Yanlış anlamazsın. Sen çantayı mı çıkarttın? Çivileri de çıkartmışsın. Yanından. Şu ama demir yaptırabiliriz ya aslında. Şöyle birkaç ay sonra arka tarafa 3 yanlı. Yanlara da yaptırıyorlar böyle, hem tık açı veriyorsun, tık veriyorsun. Yanlar sele gibi olacak. Ama bir de geçen grupta biri atmış. Öndeki koruma demirinin etrafına bir tane daha koruma demiri yapmışlar. Avzolu falan böyle. Böyle bir farklı tutabiliyorsun bağlı. Bu da güzel olmuş bence. Ya şöyle çünkü abi biz yorumlara ki bazı 5-6 sene falan motorla devam ediyor. Oğlum ben dedim işte zaten doğru yerden geldik diye.
Gelmiyor gelmiyor. Kürşat koptu. Geleceğim. Gelmeye çalışıyorum. Evet. Evet. Bak bunu ikiye atıyorum şimdi. Direkt bırakırsam motoru böyle hızlanır. Hem ön frene basıyorsun hem arka frene basıyorsun. Yavaş yavaş indiriyorsun. Motoru hiç kaybettirmeden. Tabii ki. Güzel. Tamam.